Recognition day an kaayaman. Tara, akon iyo upudan. Nag-set up na ngani dinhi ak patod para gamiton ini Lamborghini nga gagamiton namon ha eskwelahan. Actually nga Lamborghini, malulaksi ini kontra nak ginamit kay ini nalupad ini nga Skygo namon nga motor. Kaso tiuran, didi la ini na makarsada papaagion kay delikado, mahangin, bangin kami mapagpaliron. Ada kay maaram man kamo kon nalakat ak, mahilig ak selfie-selfie kay mahilig ak kumita tak nawa nga bagan rabison. Habang nabiyahe kami han ak patod, nakita ko an langit, maitom-itom hin duro, bagan singit nimo, maitom-itom, naka-dark mode, wala gud naka-dark mode, naka-intremis liwat. Habang naglilimpyo kan ak bure, may daghan kita nga mga kaayaman nagbabaktas, napa-shoutout daw kuno hiya, kay nakakita hira nga naka-vlog ako. Ada kay pagkatapos namon buyahe nga dinhi 20 ka oras, umabot na ak eskwelahan, nagpinanlahid na ak hin lana, kay mauuri na ak. Papahid ko iton lana, para niyan nga alas 12 it umagahon, makakalupad na la ak, diri na damo it ak problemahon. Mag-aayos-ayos gad man kita yana, para kita na ba diri kita naayam. Nagpahid ak ton dida han lana nawong kay para baga formal kitaon, diri kita bagan rabison. Hala, gad it rabison, ano kita K9. Hiyay! Tutok pa gud budoy, bagan diri kadulison. Pagkatapos ko dida magpahid hin lana, gindara ko na an classmate nga ubos kay matikang na it program. Kaso diri pa human tak mga classmate. Nawawara kuno niya Rexona, amo ginhihinamot niya it irok kay maanghit na kuno hiya, waray kuno hiya makapalit, mag-aaranghit na la kuno hiya ngadto ha program, amo na hiya paglusad. Pag-check ko ngadto ha gawas, nagkakapila na an mga kaayaman, nagkikinulbaon na kay masaka na kami ha stage, pira na la ka oras. Lumusad na kami dinhi kay may nag-announce na ngadto, an mga kaayaman kuno paglusad na kay magtitikang na it program, amo na nagkalusad kami kay mga ayam man kami. Lagod ayam, nakatamay man kamo. Pag-inada ko ha ubos, nanginano na ak han ak mga basher dida kay pagbubun-on ko niyan pagkagawas. Tapos tadi nga ak mga ayam nga makasabit, sige pagtinawa, ambot kon happy la ini hira han graduation, kon may mga sayad na gud ini it ulo. Ada kay pagbalhin ko han ak camera, may nakikita nga mga impina, may mga darang eskopeta. Makikipaglaban ako nira West Philippine Sea. Sana all pinapaglaban, ako ngani giniinuwat la, lagad giniinuwat. Testing eh, good la iday, kay pakikit-an gud it mga dibil-dibil, tapos it angel ni Papa Jesus. Tapos nagpapasalamat kay ak uyab, kay ginbidyoan ak niya pagsaka ko ngadto ha stage kanina. Nagpinasay ka naman. Tisaka na ngay-an ak hini ha stage para kuhaon an Best in Rabis Award. May han ko ini pinagsikapan na akon award kay pira pa ini ka tuig. Ginsakripisyo ko ini tanan para makuha ko la ini nga anti-rabies award. Hala kay lipay-lipay ni sir, ginyakan ngani ak, "Sir, ayaw na gud pagpinangagat, Budoy, ha." Hala gud pagpinangagat, bali man ayam. Pagkatapos ko man pagkarawat han akon certificate tapos medal, nagpa-picture ak syempre. Kanugo na ak hin pinanhaplason nga lana tapos diri la ak makagpa-picture, mapagwapo pa ak ton dida. Ada kay pagkatapos han pagpa-picture ko dida, naglinulusaran ak dayon kay makarawod na an duro, maya kan may ayam na nga ako nga nakaut. Mapapausa ton tak kag-anak, maya kan baga la nadi kay na-honor na. Ada kay pagkatapos ko, sumunod la an ak mga classmate nga mga buraot. Asya kami tanan nagpaka-honor kay mga sipsip kami hin duro kan sir. Hala gad sipsip, balik para sain. As you can see, mga ka-one-trick, waray ko upod dinhi mga kag-anak kay mga busy hira hin duro, harayo hira ak. Diri la ha paghambog, mga ka-one-trick, tak tatay commander hiya hit mga alien, tapos tak nanay para tubong hiya hit mga dinosaur ngadto Jurassic Park. Ada kay pagkatapos han program, sumaka dayon kami ngada igbaw kay tiuran na, nag-iinulian kami kay bangin umuran. Dadarampog na ini hin duro ngadto gawas. Amo la ton, mga ka-one-trick, bisan ak nagpipinaog, nagtutuhay ak hit ak pag-ieskwela para may-ada ak isukli tak mga kag-anak. Amo la adto, bye-bye!